Malawi Today. Ndale sisi mene maona sana ibai. Ndale ndimajira usiku. Ndale mujira usiku. Ndimajira usiku ndale. Mwana wose yakula yo. Sera zaeni Saulo si mwana wanga. Sera zaeni. Sera zaeni Saulo siwe. Mungwirira mene munaona. Munali 55. Munali kuti achakwerawa alamulire zaka 5 akamaliza zaka 5 nawonso malemu chilima azatenge zaka 5 munaziona zimenezo ndikusayinira ngati mboni kukulandirani kwina kuli konse kumene muli pa Malawi lero. Tukumbukira bwino kuti mu interview imene anali nayo olemekezeka president wakale wa dziko lino Joyce Banda pa Times Television ndi ya Malekano anakambako nkhani yokhuzana ndi mgwirizano wa Tonse Alliance umene mgwirizano mo munalizonena kuti anthu awiri akhale akusinthana mateom kuti achilima azalamulira 5 years komanso achakwera azalamulira zaka 5 ndipo mgwirizano wawo amene atsogole anali achakwera nde zambiri zakambidwa mmenemo ndipo tikayilumikiza nkhani bwinobwino 1+1 titha kupeza tokha ansala kuti chidachitika ndi chiyani kodi zomwe mukuganizazo zomwe ifenso tikuganiza takhala ndipo pomwepo timve nkhani yonse ndipo musachoke mpaka na muone kumapeto kwa video imeneyi. Mungwirira mene munaona munali 55. Munali kuti achakwerawa alamulire zaka 5 akamaliza zaka 5 nawonso malemu chilima azatenge zaka 5 munaziona zimenezo ndikusayinira ngati mboni. We just want confirmation, Your Excellency. Yes, I've said that before many times. It was an agreement. Mungati akusayina chani. Anzano anatuluka before 5 years isanate ndikuyamba kunena zimenezi kuti mgwirizano ukutha izi zimene munagwirizana za 55 zisanachitike. Do you think kuti they betrayed you as ma partners? Yeah, 55 itu inambo kupasuka pamene kujana nina kuti a president aimaso. Pamene pondi pamene paja, if you remember, Vice President Chirimana panga press conference. You remember? Yes, I do. Ndipo anabwera kuno anakhala pamene mwakhala. Ndi document ija kuti mami mukuona ko document ija ndi koma mukumva kuja kanga tine ndionama koma inu munasayina to apa ndati nasainandi. Yeah, so zimene zozo I think it's inazo. Do you think kuti they betrayed my partners how, especially late Saulo Chilima? Inuyo zimene zomukafusa kumene ku. Yeah, itufusano inuyo sinanga munalipo ngati mboni. Your Excellency. Koma inuyo Malawians, that document was signed publicly. And this is what I'm saying the nation knew. What is your opinion and what is my opinion? They don't say ni my opinion nato. Kuti pamene pa chilungamo chinachitika chifuka what prompted Right Honorable Saulo Chilima to make that statement, that press conference, is because he felt he was surprised. Yeah. So the conclusions there was a promise of 55 didn't. Timamvaso nkhani yokhuzana ndi cabinet kuti munagwiriza zoti achakwera atsogola ulendo uno achilima achita 2025 imene yonso tayedzeka. I respect your position. Yes. Fusolanga la kuti koma mudzafuna anzanu 2025 kwa basi kwambiri ndi koma mwino simudziwa zimene zikuchitika chifukwa ndale timachitika kuseri simudziwa zimene zikuchitika kuseri mukhana oli ndekande tingoyedzeka kayi pali zina zimene tiyedzeke kayi ndale si zimene mmaona sana ipayi ndale timachita usiku ndali mujira usiku. Timachita usiku ndale. Mwana wose yakula yo. Sera zaeni Saulo si mwana wanga. Sera zaeni Saulo siwe. Mwana wanga sera zaeni. Sera zaeni siwe. Mwana wanga. Mwana wanga Saulo siwe.
wakanakingira ise mwakuti chifatulike chifuwa wakatifwira lero tili wanangwa ungatamwe urundimwe kunzuzumwe nakukaronga kuzombamwe ulimbimwe mulanjemwe vitanda vikagona ungatamwe urundimwe kunzuzumwe nakukaronga kuzombamwe ulimbimwe mulanjemwe vitanda vikagona pamuka wanangwa palije mwanakasi palije mwanamchoko palije muchekuru ndicho chikawa alawi. A president adziko lino adanena kuti iwo ayimanso azayimanso zisankho za 2025 zimene zikususana ndi agreement imene inali mu mgwirizano wa Tonse Alliance. Kodi chidachitisa ndi chani kuti pangano liphwanyidwe nanga kodi lilangophwanyidwa opanda zosatira? Ndikukhulupirira kunena kuti zambiri zili m'mitu mwathu ndipo anthu ali ndi mafunso osiyanasiyana pa za nkhani imene, komano pangatalike bwanji timakhulupirira kuti chilungamo chizadziwika. Nde kwa anthu amene mungotipeza kumene timakupemphani kunena kuti kupanga subscribe ndikofunikira kwambiri, komanso like ngati muli maganizo pa zomwe takambirana pano. Comment section idapangidwa kuti tiziyikako maganizo, komanso osayiwala kupanga turn on notification bell kuti ma videos amene timaponya pano asamakuphonyeni. Ndipo kufikira nthawi ina pano pa Malawi lero tingoti makoma nonse zikomo. This is what I'm saying, the nation knew. What is your opinion? What is my opinion? They don't have any opinion not. Pamene paja, if you remember, Vice President Chirimana panga press conference. You remember? Yes, I do. Ndipo anabwera kuno nakala pamene makalapa. Di document ija utima mukona ko document ija ndi kuma mukumva kuja kanga tine ndiona ma kuma inu munasaina to apa ndati nasaina ndi. Yeah, so I think it's in as do you think kuti they betrayed my partners hao, especially late Saulos Chilima? Inuyo zimene zomukafusa kumene uko. Yeah, itufusano inuyo sinanga munalipo ngati mboni. Your Excellency. Koma inuyo Malawians, that document was signed publicly. And this is what I'm saying, the nation knew. What is your opinion and what is my opinion? They told samene tini ma opinion nato. Kuti pamene pa chilungamo chinachitika chifukwa what prompted Right Honorable Saulos Chilima to make that statement, that press conference, is because he felt he was surprised. Yeah. So the conclusions msipangaso inoka Malawi. There was a promise of 55 didn't happen. Timamvaso nkhani yokhuzana ndi cabinet kuti munagwiriza